Buenos días, buenas tardes, buenas noches, mis amigos. ¿Qué tal? Pura vida, ¿cómo se encuentra? ¿Dónde se encuentra? Les mando un abrazo, pero vamos a divertir en el día de hoy con los animales. Este pájaro nos está diciendo que siga sin fin. Y este otro nos está diciendo, "Uy". Este pájaro está chineando por... ¿Qué está chineando esto? Hay otro que está diciendo, es un cheque, esos cheques, esos cheques. Y esto se escucha como que se está besando. Amigo, ¿qué le pareció todos los videos? Si te gusta, mande like y suscríbete en mi canal. Nos vemos pronto.